kalian aku narang ipadila Ano ay marunong ako pasok ina pasok. Aki mit ingat kisah rawak. Aki mit anak baju. Matpasat daw bayak awasin lalabutan ini. Tarwa yaton na lupaw. Di Soraya. Uy, Soraya. Baka nalira ko kung Soraya. Iluto sa kampong. Balandok. Asal pura. Asal sana naon. Abs, pakai ipadayang mukawa. Ilandok mo. Ilakat mo. Awana disco cancel. Kya on marpuji. Naka on marpuji. Baru-baru di paru-paru deh. Nakalapis na yung paru-paru deh. Nakalapis na yung paru-paru deh. Bilang na kau pangarok bisita. Bilang na kau pangarok bisita. Batas-batas na pangarok ng bisita. Kung na niya mga simot, magsud pangarok. Patuloy paru-paru deh.
kilogram sunod na at pildak from now taong dapat. Paru-paru di nakalapis na yun, paru-paru di nakalapis na yun, paru-paru di. Bilang ka, abawon, pasok ka kamari, pasok ka kamari, dari ka na sipa, yan, ilandog mo. Yan, ilakat mo, matay sa kan, paru-paru di. Uy, dahan-dahan ni Parkir, no? Kung ka na niya mga pao. Ano, para itabang ko nyo, piso-piso nyo. Kung ka na niya mga tok-tok, ay ng flower home. Nagpakasulit nyo lang ang pahingarap, kaumangki sa manat. Biar. Aduh, biar. Ilandog mo. Paru-paru di. Nakalapis na yun, paru-paru di. Uy, ewan naman doon ang talaw. Sihin ko mo saan. Op. Anong tublok to mo ini? Ilandog mo? Oke, pataya. Aduh, mabarakat sa blong ya maon. Amornya nakapin sila kaya ko ang lumaya. Ambok din nakapin. Aduh. Oke, magsakot kayo mga maon. Paru-paru di. Anak, dito na parang anak ako ba? Dilan na ka mo. Bayon na bayon. Igon na yung bukugiman lang mo. Yato na apyotos in mga ngali, wayron na pagbihil. Okay? Ay. Okay muna. Inang nila kabaho nga. Yaton na. Paglubo na. Okay. In English. Ok. Okay. Papangal. Pakalangon.